Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca selawat. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'alaihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'alaihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'alaihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli 'alaihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli 'alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, InsyaAllah di waktu duha ini, pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Irsyadul Qari. Irsyadul Qari, Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari. Tuan-tuan sekalian, seorang alim besar. Dalam hadis namanya Ibnu Abi Jamrah. Dia pilih daripada hadis Bukhari 294 hadis. 294 hadis. Tak kenapa dia tak ambil 300, wallahu a'lam. 294 hadis yang dia pilih daripada kitab Sahih Bukhari. Tentu sekalian, dengan tujuannya biarlah kita ini kalau nak baca Bukhari itu bertahun-tahun tak habis. Tuan-tuan sekalian, maka dia ambil 294 hadis daripada hadis Bukhari, maka dia bagi nama Irsyadul Qari, atau banyak ulama yang menamakannya Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah, kerana yang menyusunnya ini Ibnu Abi Jamrah. Jadi boleh katakan kitab kita ini Irsyadul Qari ataupun dia Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Diambil daripada hadis-hadis Bukhari itu yang daripada lebih daripada 7,000 hadis, 294 hadis. Supaya dia bagi peluang kepada orang yang tidak boleh banyak baca hadis Bukhari, biarlah baca yang dipilih mukhtasar, ringkasan ataupun yang dipilih daripada hadis Bukhari. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, insya-Allah pada pagi hari ini insya-Allah kita baca hadis yang ke-100 berapa hadis yang ke-123. 123 muka surat 311. Kalau sama dengan kita saya, muka surat 311, betul ya? Insyaallah, mudah-mudahan muka surat 311
ya hadis yang ke-123 daripada ya hadis 294. Ya, boleh tuan-tuan sekalian jangan lupa yang sebelumnya saya ingatkan diri saya niatan ketika karena di dunia ini ada satu tempat duduk saja, ya tak ada apa-apa, duduk saja tidak ibadat tapi dengan niat yang tika nawaitu dan tika fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sebenarnya niat itu dalam hati tidak perlu disebutkan. Ya, kita berniat berlintas dalam hati kita bahwa kita intikaf maka sudah diberi pahala itu. Itu hebatnya semua masjid di permukaan bumi ini. Ada pula disunatkan duduk saja mendapat pahala. Ada pula tempat yang ya diwajibkan bermalam padanya. Bukan mesti tidur tapi malam mesti ada di situ. Mana itu? Muzdalifah dan Mina. Dalam mazhab Syafi'i hukumnya wajib itu bermalam di Muzdalifah. Dan ada pula tertentu kalau di Muzdalifah itu 12:30 malam, selepas 12:30 malam. Ya, kalau di Mina atau di Mina itu setengah malam. Ada setengah malam jadilah. Oh, Masya Allah ya. Ini hebatnya di dalam Islam ini ya. Walau bagaimanapun ada satu tempat duduk saja pun dapat pahala. Itu masjid. Ya. Menunggu intizarul ya salat, ba'da salat. Tunggu salat untuk salat, duduk saja dapat pahala. Malahan malaikat itu mendoakan Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu, ya Tuhan ampunkan baginya dan rahmati dia. Satu hamba dia pergi makin paman maghrib, kemudian tak ada kelas tarawih, dia duduk saja tunggu isya. Masya-Allah. Kalau dapat Allah bagi dia pahala dan malaikat pun mendoakannya. Dan kita tidak mungkin minta kepada malaikat itu, wahai malaikat doakan aku, tapi ada amalan yang apabila kita buat, dia ikut perintah Tuhan, dia akan mendoakan orang yang menunggu solat selepas solat. Ya, apalagi dalam misi dengan intikaf dapat macam-macam pahala. Baik, tuan-tuan sekalian. InsyaAllah ya, di pagi hari ini kita teruskan lagi hadis yang ke-123. Sebenarnya tuan-tuan sekalian tajuknya ialah tentang perdamaian Hudaybiyah. Hudaybiyah ini kira-kira 10 km atau 15 lebih kurang 10 km daripada kota Makkah sebelum masuk kota Makkah. Ya, tuan-tuan sekalian, ya sebelumnya kita baca hadis ini, kita cerita dulu tentang ya untuk kita senang nanti memahami hadis ini. Nabi SAW berhijrah ke negeri Madinah. Ya, selepas berapa tahun di Mekah itu, dia lahir di Mekah, umur 40 tahun dia dilantik menjadi rasul. Maka dia pun jadi rasul berdakwah kepada orang Mekah itu, tuan-tuan pas kira berapa tahun? 13 tahun, Masya Allah. Ya, maka dia pun berhijrah ke negeri Madinah. Di Madinah berapa tahun? 10 tahun. Jadi 23 tahun dia berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun yang mulai dia berhijrah itu sebenarnya tahun 1 Hijriah. Tahun 1 Hijriah. Sekarang sudah tahun berapa? 1447. Oh, Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Jadi apabila Nabi SAW berhijrah ke negeri Madinah tahun yang ke-6, Masya Allah, Nabi sudah tinggal di Madinah 6 tahun. Maka Nabi SAW istiharkan, ya Nabi SAW hendak pergi mengerjakan umrah. Siapa yang ikutlah, Masya Allah. Ya, gembiralah semua orang, apalagi orang yang berhijrah itu. Ya, seolah-olah bukan umrah saja, tapi dia balik kampung. Masya Allah, tuan-tuan sekalian, semua orang gembira. Ya, maka tuan-tuan sekalian, Nabi ya keluarlah daripada Madinah itu ya pada bulan Zulqa'dah. Ya, umrah Nabi ini pada bulan Zulqa'dah tahun yang ke-6 daripada hijrah. Maka diikuti oleh sahabat radhiyallahu anhu lebih daripada 1,000 orang. Ya, pada masa itu tidak ada senarai nama, tuan-tuan sekalian. Ada mengatakan 1,200, ada mengatakan 1,300, malahan ada mengatakan 1,500. Jadi lebih 1,000 lah, senang saja. Ya, semua gembira ya buat umrah. Yang itu rombongannya siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai di Bir Ali. Ya, daripada Madinah itu ada satu tempat namanya Bir Ali. Itu ya miqat untuk orang berniat haji atau umrah kalau orang yang lari daripada Bir Ali. Asal-asalnya nama itu Dzulhulaifah. Dzulhulaifah bagaimana?
Kerana ada di situ satu perigi si Ali punya bukan Ali bin Abi Thalib 3. Maka masyhurlah namanya Bir Ali atau Abyar Ali. Alangkah ilmunya kalau dihitungkan balik sebagaimana pada masa Nabi kan, tapi nampaknya tak ada cerita yang memang sudah masyhur dengan Bir Ali, Abyar Ali. Ya, kalau kita dari Madinah, kita akan berhenti di situ dalam 10 km saja daripada Madinah. Maka Nabi SAW berniat dari situ dan baca talbiyah untuk buat umrah. Kita baca talbiyah, Allah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Gembiranya mereka ya, barakallahu fikum. Dan pada masa itu bukan naik naik bas, bukan naik kereta. Ya, sekarang ada naik kereta api pun ada, tapi naik unta, naik himar, keldai, dan bukan naik naik kuda dan jalan kaki. Ya, biasanya mereka pada masa dahulu bila berjalan, ia musafir daripada Madinah ke Makkah perlu 9 hari atau 10 hari. Masyaallah. Barakallahu fikum ya. Ya, dulu naik bas adalah 8 jam, 7 jam. Ya, sekarang masya-Allah 2 jam saja sudah sampai. Ya, naik kereta api. Barakallahu fikum ya, barakallahu fikum. Kita naik hari itu naik kereta api 2 jam sudah sampai. Barakallahu fikum ya. Baik, tuan-tuan, untuk renungan kita lah sehinggalah mereka sampai sudah dekat dengan Makkah itu. Namanya Hudaybiyah. Hudaybiyah ini ada mengatakan ada perigi di situ namanya Hudaybiyah. Ya, tuan-tuan, ada mengatakan Hudaybiyah itu satu pokok Hudaybiyah. Ya, satu Korea disebut namanya Hudaybiyah. Bila sampai di situ, orang kafir tak bagi Nabi masuk. Ya, sebab Makkah itu masih dikuasai orang-orang kafir. Biasanya orang nak pergi bilangnya pergi ke Makkah itu untuk tawaf, sa'i, ya, bercukur atau berhenti baliklah. Ya, bukan nak berperang, bukan apa, tapi mereka tidak bagi. Ya, tuan-tuan sekalian, akhirnya Nabi SAW hantar Sayyidina Utsman bin Affan, menantu dia, dan dia khalifah yang ketiga kan selepas wafat Nabi SAW. Diberitahu orang tu bahawa tuan-tuan sekalian, ya, mereka datang buat umrah saja, tawaf, sa'i, bergunting, cukur, balik. Tapi mereka tidak bagi juga, malahan Sayyidina Utsman mereka penjarakan. Dan mereka sebarkan kabar bahawa Sayyidina Utsman telah dibunuh. Lagi sahabat-sahabat itulah sangat geram kan, sangat marah itu. Maka Nabi SAW buat bai'ah. Bai'ah itu ialah satu perjanjian taat setia ataupun berperang sampai titisan darah yang terakhir. Nabi berdiri di bawah satu pokok di Hudaybiyah itu. Nabi setiap orang datang, salam jabat tangan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua kalau 1.200 orang setiap itu. Maka yang akhirnya tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam angkat tangannya. Katanya semua sudah membayar. Sabda Nabi, ini tangan Sayyidina Utsman bagi pihak dia. Dia juga ikut membayar dengan aku, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah, tuan-tuan sekalian. Jadi berarti Sayyidina Utsman pun ikut membayar. Ini luar biasa gitu, sebab Tuhan kata dalam laqad radhiyallahu 'anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Ini sesungguhnya Allah ridha dengan orang yang beriman ketika mereka membayar dengan engkau di bawah pokok. Masya Allah. Kalau begitu Sayyidina Utsman pun ikut. Malahan dikatakan tangan Nabi bagi pihak Sayyidina Utsman itu lebih mulia daripada tangan dia sendiri. Boleh kan puas sekalian? Berapa orang? 1.200 orang. Dan itu makluman kita, sahabat yang paling mulia siapa? Abu Bakar. Kemudian 4 orang lagi. Ya, Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kemudian 6 orang lagi. Ya, daripada Al-Mubasysyirin bil Jannah. Ada pernah Nabi sebut dalam satu majlis 10 orang yang akan dimasukkan ke dalam surga. Allah, untungnya orang ini. Dia masih berjalan di permukaan bumi, tetapi masya-Allah Tuhan Nabi diberitahu bahawa mereka daripada ahli surga. Ya, malahan mereka lagi tambah kuat lagi beribadah. Kalau orang lain pun dia kata tak payah beribadah lagi. Contohnya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid, Abdul Rahman bin Auf, siapa namanya? Talha, Zubair dan Abi Ubaidah bin Al-Jarrah. 10 orang.
Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Itu jadi semua tuan-tuan sekalian 10 orang itu yang paling mulia. Kemudian ahli Badar. Berapa orang? 313. Kemudian ahli Badar ini 313 ya masuk daripadanya selepas itu ialah orang yang ikut dengan yang mubayaah dengan Nabi di Hudaybiyah itu. Ya, mubayaah ahli syajarah dikatakan. Ahli yang ikut mubayaah di bawah Nabi, ia di bawah pokok tadi. Ataupun ia ahlu bi'atul ridwan. 1200 orang. Kemudian semua sahabat. Semua sahabat itu mulia. Jangan ada orang yang memburuk-burukkan sahabat itu. Boleh tuan-tuan sekalian, sehinggalah sudah sampai di Hudaybiyah, ya mereka tidak boleh dibagi masuk. Apalagi sudah mubayaah ini, orang Makkah itu gerun, takut. Kalau 3 orang, 4 orang, 5 orang yang berani mati, bagaimana kalau sampai 1.200 orang? Maka mereka takut. Mereka datang jumpa dengan Nabi SAW buat perdamaian. Inilah dia sulhul Hudaybiyah, dan inilah ceritanya yang akan kita baca di sini, tuan-tuan sekalian. Maka mereka buat perjanjiannya belah seberat. Ya. Salah satu daripadanya mereka larang Nabi masuk tahun itu. Tahun yang akan datang baru boleh masuk. Bagaimana tuan-tuan sekalian? Allah. Tak boleh masuk. Apa salahnya? Tinggal 15 km lagi kan, 10 km lagi. Bagilah dia masuk. Dia tak bawa senjata, tak nak pakai, ini haram. Tapi mereka kata tidak boleh. Tunjukkan sombong dia. Maka Nabi terima. Jadi tahun itu ya tidak boleh masuk. Tapi tahun yang akan datang baru boleh masuk. Tunggu 1 tahun lagi, masya Allah. Ya, tahun yang ke-6 baru tahun yang itu. Dan apabila dia masuk nanti tidak boleh bawa senjata. Ya, dan satu lagi pula, ya tidak boleh bawa apa-apa pun dan hanya 3 hari saja. Oh, masya Allah, luar biasa, 3 hari saja. Sedangkan banyak orang itu daripada ahli Makkah, masya Allah, 3 hari saja. Kemudian satu lagi yang paling itu dikatakan, kalau orang Islam datang ya ke negeri Madinah, ya mesti dibalikkan. Kalau orang kafir datang ke ke Madinah, ya ada perjanjian begitu. Nanti kita baca hadis. Tuan-tuan dan sekalian, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Insyaallah inilah ceritanya. Akhirnya Nabi SAW semua terima. Perjanjian itu diterima, sulhul Hudaybiyah. Rupanya kita tidak tahu, nampaknya berat sebelah, tapi hakikatnya semuanya kebaikan kepada kaum muslimin, dan ini kemenangan. Ya, kemenangan bagi kaum muslimin. Ya, tuan-tuan puan sekalian, maka Nabi SAW membeli seekor kambing, namanya dam ihsan, supaya menjadi hukum. Rupanya kalau kita pergi mengerjakan umrah, tak boleh selesaikan umrah itu, atau mengerjakan haji tak boleh selesaikan umrah, sedangkan sudah berniat membeli seekor kambing, bergunting atau bercukur, maka tidak ada pantang larang lagi. Kalau tidak, bagaimana kita tahu kalau terjadi begitu? Maka Nabi SAW balik ke negeri Madinah. Ya, dengan pakaian biasa kan. Ya, tuan-tuan sekalian, sebagian orang menyatakan itu dikira juga umrah, karena memang buat tapi tak sempurna, kira umrah. Tuan-tuan sekalian menyatakan tidak, itu tak dikira. Ya, dan itu makluman kita Nabi SAW umrah 4 kali atau 3 kali. Yang pertama itulah, tapi tak sempurna. Yang keduanya tahun yang selepas itu, tahun 6 tadi, ini tahun yang ke-7, dibuat Nabi dengan sempurna. Kemudian tahun yang ke-8, 6, 7, 8, ya tuan-tuan puan sekalian, ya maka Nabi SAW datang untuk menakluki kota Makkah itu. Dan alhamdulillah, maka sudah diberitahu oleh orang Islam, Nabi pergi berperang lagi ke Hunain, Hawazin, antara Makkah dengan Taif. Kaum muslimin menang. Apabila balik dari sana, Nabi singgah di Ja'ranah atau Ja'irranah. Ya, Nabi berniat dari sana untuk buat umrah. Itu sudah 3. Yang keempat, waktu Nabi SAW menyatakan haji itu tentu ada umrah. Boleh tuan-tuan sekalian? Baik, kita baca hadis ini. Sekarang dah senang. Barakallahu fikum. Kalau dikira hadis ini tajuknya ialah perdamaian Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah. Hadis yang ke-123, ya, muka surat 311 kitab kita. Ya, daripada Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, dia berkata, Bara bin Azib, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang muda. Salahan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-musyrikina yaumal Hudaybiyah ala salasati asya. Ala anna man atahu minal musyrikina ya raddahu ilaihim
wa man atahum minal muslimin lam yarudduhu wa ala ayyadakhulaha min qabilin wa yuqimu biha salasata ayyam wa la yadakhuluha illa ya bi julubani silahi bijulubani silahi ya as-sayfi ya wal qausi wa nahwihima ya faja'a Abu Jandalin ya yahjulu min quyudihi faraddahu ilaihi. Tuan-tuan sekalian, itu hadisnya ya. Tuan-tuan sekalian, kita baca terjemahannya ya, daripada Bara bin Azib radhiyallahu anhu dia berkata, di junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengadakan perjanjian ya pada hari Hudaybiyah. Namanya Sulhul Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah. Hudaybiyah itu tempat dari perjanjian yang dibuat di Hudaybiyah ya, atas 3 perkara, yaitu kata Bara bin Azib, ini cerita dia ya tentang pernah berhubung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka disebut hadis ya. Ya, barang siapa di antara orang-orang yang musyrik yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah dikembalikan. Ya. Kalau orang musyrikin datang ke Madinah, ya maka hendaklah Nabi kembalikan. Ya, tuan-tuan sekalian, tujuan mereka supaya jangan orang datang memeluk agama Islam. Apabila sudah balik nanti pergi ke Makkah, maka mereka siksa lah. Kita tengok jahatnya. Katanya tuan-tuan bisa ulang balik. Katanya barang siapa di antara orang-orang musyrikin, orang Makkah yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, hendaklah dikembalikan. Ni satu. Tuan-tuan bisa lihat dia balik kepada mereka itu. Dan jikalau orang-orang Islam dari Madinah itu balik datang ke Makkah, maka tiada ia dikembalikan kepadanya. Tengok dia tidak adil ini. Kalau orang musyrik datang ke Madinah, kembalikan balik ke Makkah. Mereka tuntut bawa mesti Nabi kembalikan. Tapi kalau orang muslimin datang ke Makkah, biarkan saja. Dengan harapan mereka boleh pengaruhi barangkali kan. Tapi sebenarnya hakikatnya baik. Tuan-tuan sekalian, kalau orang muslimin datang ke Makkah, dia boleh berdakwah di Makkah. Itu salah satu daripada perjanjian itu. Ada yang lain lagi. Kemudian katanya memasuki kota Makkah tahun ini tidak boleh. Kali ini tidak boleh masuk Makkah untuk tawaf umrah benda bercukur itu tidak boleh. Memasuki kota Makkah pada tahun hadapan. Tahun yang akan datang baru Allah. 1 tahun dah tunggu. Tuan-tuan sekalian, bagaimana waktu perasaan sahabat-sahabat radhiyallahu tinggal berapa? 10 km lagi sampai ke Makkah. Sudah 9 hari berjalan, 10 hari Allah, dan ini pula buat ibadah tapi tak boleh masuk. Barangkali di antara kita ada yang pernah itu hendak mengerjakan umrah atau mengerjakan haji, tidak jadi pergi, bagaimana? Sedih sekali itu tuan-tuan sekalian, sedih sekali. Barakallahu fikum. Kemudian katanya mereka hanya boleh pada tahun hadapan dan boleh bermukim selama 3 hari sahaja. Tak boleh lama-lama di Makkah itu. 3 hari sahaja. 3 hari saja mesti keluar dari Makkah itu. Dengan arti tawaf, sa'i, bergunting, kemudian keluar. Kalau nak tinggal pun 3 hari saja, tidak boleh lebih. Kan zalim itu kan. Ke kota Makkah kecuali dengan mereka, dan tidak masuk ke kota Makkah itu kecuali dengan senjata bersarung. Maksudnya tidak boleh bawa senjata lah. Senjata bersarung, sama ada pedang, anak panah. Maksudnya tidak boleh bawa senjata sebenarnya. Maupun seumpamanya dengan keduanya. Kemudian datanglah Abu Jandal dalam keadaan terjingkit. Seorang sahabat dulu agama Islam. Yang namanya Abu Jandal radhiyallahu Abdullah bin apa namanya itu? Abdullah bin Al-As
dia beragama Islam, maka dia pun datang ke Madinah kerana sudah perjanjian dengan Rasulullah SAW. Kalau orang musyrikin datang kepada Nabi, maka dikembalikan datang saudaranya, katanya minta keluarganya supaya dikembalikan ini Abu Jandal ini, maka Nabi kembalikan. Ini hebatnya tuan-tuan puas sekalian. Ya, biarpun perjanjian dengan orang kafir, tetapi Nabi SAW menunaikan janji. Ya, ini ceritanya tuan-tuan puas sekalian. Ya. Kemudian datanglah Abu Jandal dalam keadaan terjingkat-jingkit kerana terikat seperti burung yang terikat dengan rantai-rantainya, maka dia pun dikembalikan kepada musyrikin Makkah. Boleh tuan-tuan sekalian, sekarang dah kita tengok ini kenapa terjadi Sulhul Hudaybiyah ini, karena mereka tidak bagi Nabi masuk ke Makkah itu untuk tawaf sa'i berhenti. Tapi apabila Nabi buat bai'atul ridwan itu, maka mereka gerun, sehinggalah mereka buat perjanjian dengan Rasulullah SAW. Sebenarnya ada lagi perjanjian yang lain itu, tapi yang disebutkan dalam cerita ini, kalau orang musyrikin datang ke Makkah, kalau orang Islam sudah beragama Islam datang ke Madinah, dan mesti balikan. Tapi kalau orang muslimin datang ke Makkah, biarkan saja. Kemudian tahun ini tidak boleh. Nabi menyempurnakan umrahnya, tahun depan boleh, tapi 3 hari saja, dengan tidak bawa persenjataan. Dan tuan-tuan sekalian, kita tengok apa kata orang alim ini, fiqh dan faedah hadis, dan syaratan dan sejarah menjadi perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah adalah sebagai simbol kepada kemenangan Islam. Nampaknya berat sebelah, tetapi hakikatnya selepas itulah kaum muslimin, masya-Allah, tambah menang, kemenangan yang luar biasa. Barakallahu fiikum. Dari situlah sehinggalah ta'alluqi dibebaskan kota Makkah itu. Bulan tahun yang ke-6 itu, tahun yang ke-7 Nabi datang untuk menyelesaikan umrah, namanya Umratul Qadha. Tadi yang ke-8 Nabi sudah menaklukkan negeri Makkah itu. Oh, masya-Allah. Barakallahu fiikum. Hingga hikmah dan ilmu Rasulullah SAW mengatasi pemikiran manusia tengok. Karena Nabi SAW tidak bercakap dengan hawa nafsunya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in hiya illa wahyu yuha. Dia tidak bercakap daripada dirinya sendiri, tidak lain diberikan wahyu yang diwahyukan Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Ajaib, nampaknya berat sebelah, tetapi rupanya hikmat yang besar. Nabi setuju. Rupanya semuanya adalah kebaikan kepada kaum muslimin, yang sehingga disebut Sulhul Hudaybiyah ini adalah kemenangan kepada kaum muslimin, fatham qaribah. Patuh pada janji dan syarat-syarat ini termasuk kemuliaan seseorang yang bermarwah. Tengok, biarpun janji dengan orang kafir, Nabi SAW tunaikan. Barakallahu fikum. Ini hebatnya Rasulullah SAW. Kita mengambil yang ibadah daripadanya. Kalau tidak daripada awal, jangan setuju. Ini sudah setuju, maka tidaklah ditunaikanlah. Boleh membawa senjata serta kelebihan menguasai permainan pedang dan panah sebagai hak mempertahankan diri. Untuk pertahanan diri, tapi dalam perjanjian itu mereka tidak boleh bawa senjata. Barakallahu fikum. Kelebihan Abu Jandal radhiyallahu anhu yang bernama Abdullah ibni As. Tuan-tuan puas sekalian, kelebihan Abu Jandal dan keberaniannya. Inilah watak sahabat yang mempunyai iman yang kental. Tuan-tuan puas sekalian, dalam syarah yang lain, kitab yang lain ada dikatakan, katanya hendaklah diterangkan tentang dikembalikannya Abu Jandal, namanya yang betul Abdullah ibni Al-As, setelah ia datang kepada junjungan Rasulullah SAW di Madinah, di agama Islam, dan dia pun pergi ke Madinah, yaitu dikembalikan dia oleh karena menurut dan memelihara syarat perdamaian yang telah ditetapkan. Abu Jandal telah Islam, menurut Islam
di Mekah itu, dan dia pernah ikut berhijrah ke negeri Madinah. Dia memeluk Islam di tanah Mekah. Kemudian dia ditahan oleh bapa dia, tuan-tuan Abdullah bin Al-As itu bapanya. Dia minta supaya anaknya dikembalikan balik, dan dia terus lari dan datang kepada junjungan sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu datanglah bapanya mengambilnya untuk dikembalikannya kepada Quraisy. Tuan-tuan sekalian, dengan tujuan supaya dia disiksa, dia keluar daripada Islam, dan Nabi dia serahkan sebab perjanjian. Ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada hikmah yang besar. Satu riwayat dikatakan dia pun lari daripada Makkah itu, tapi tak pergi ke Madinah. Dia tunggu orang-orang kafir Makkah itu yang pergi ke mana-mana, mereka kumpul di situ. Menjadi masalah besar, tuan-tuan puas sekalian. Karena dia berteriaklah sekuat-kuatnya dengan katanya, wahai golongan orang-orang Islam, dikembalikan aku kepada orang-orang yang musyrik, tentulah mereka akan membuatkan fitnah pada agama. Mungkin mereka akan paksa dia supaya kembali kepada kekufuran. Tapi Nabi SAW ikut syarat perjanjian. Maka apabila Nabi mendengarkan apa yang dikata Nabi SAW bersabda, wahai Abu Jandal, sabarlah, dan hitunglah, maksudnya kau ikhlas pada Allah, Tuhan akan balas kamu kebaikan yang banyak, pahala yang menjadikan bagi engkau dan bagi mereka yang bersama engkau daripada orang-orang yang lemah, keluasan di tanah Makkah, dan juga bahwasanya kami akan telah pun mengikat suara perjanjian di antara kami dan mereka, dan tiadalah kami akan mengkhianati dan menipu mereka. Bersabda Rasulullah SAW, manusia yang luar biasa. Nabi tidak mau mengkhianati perjanjian. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fiik. Tapi hikmah yang besar. Mana dia mau pergi balik ke Mekah, di tengah jalan itu dia di mana-mana, tapi dia tak pergi ke Madinah. Dan kumpulan orang-orangnya yang seperti itu, maka mereka buat satu kumpulan di situ dan sangat menyusahkan orang-orang Mekah. Barakallahu fiik. Tuan-tuan sekalian, sifat orang Islam yang patuh pada Rasulullah SAW, bahkan inilah yang menjadi kewajiban bagi kita semua. Sifat samahah, pengampun, maaf dan toleransi Rasulullah SAW. Dan ini dapat dibaca dalam banyak sirah Rasulullah SAW. Kelebihan kota suci Makkah Al-Mukarramah dan pensyariatan umrah serta haji di tanah suci. Boleh tuan-tuan sekalian, itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, Nabi kembalikan dia kepada orang musyrikin bukan karena dia ada apa sebaliknya, tapi karena mengikut perjanjian tadi. Ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kita lama itu tahun yang ke-7 ke-8 maka sudah ditakluki oleh kaum muslimin. Berapa lama saja, kalau susahnya pun tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Dan itu satu cerita tentang Sulhul Hudaybiyah. Tuan-tuan, Sulhul Hudaybiyah, perjanjian Hudaybiyah. Tuhan ridha, laqad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta asy-syajarah. Sesungguhnya Allah ridha dengan orang yang beriman, yang mana mereka itu telah buat perjanjian setia dengan engkau di bawah pokok di mana? Di Hudaybiyah. Barakallahu fikum. Kalau orang pergi mencetak umrah biasa ada yang dibawa ke Hudaybiyah. Itu kawah Hudaybiyah ada ya? Kita ada ya? Oh, masya Allah. Ada bagian tidak juga ya, masya Allah. Ada sebagian ada di bawah. Yang paling dekat saya Tanaim, 5 km saja. Tapi Hudaybiyah ini juga sempadan, betul-betul sempadan. Lepas di Hudaybiyah itu ada pintu gerbang juga, ada batu tanda tanah haram dengan tanah halal. Barakallahu fikum. Kalau masa saya dulu belajar di sana tahun 70-an itu, jalan tol tak ada,
Maka kalau kita nak pergi ke Jeddah, mesti lalu situ Hudaybiyah, dan namanya namanya Sumaisi ya. Sekarang ada lagi dah orang jalan situ, sudah jadi padang pasir, nampaknya jalan-jalannya tu. Barakallahu fikum ya, barakallahu fikum ya. Ajaib itu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh kalau sekalian barakallahu. Jadi kemudian punya Abu Bakar, kemudian 10 orang kami kabar gembira yang telah dijamin masuk surga. Kalau tidak, yang lain-lain pun insya-Allah masuk surga, dan kita pun insya-Allah masuk surga dengan kata amin. Amin. Cuma Nabi sebut dalam satu majlis, Abu Bakar dalam surga, Umar, Utsman, Ali, apa namanya, Sa'ad, Zubair, Talha, kemudian Abdul Rahman bin Auf, Abi Ubaidah bin Al-Jarrah. Jadi itu yang paling mulia, 10 orang sahabat. Kemudian tuan-tuan buat sekalian, ahli Badar 313 orang. Kemudian selepas itu ahli Bai'atul Ridwan. Kemudian semua sahabat. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Mudah-mudahan jangan kita seperti orang yang hanya dia menghormati sebagai sahabat dan ada yang mengkafirkan sahabat yang lain pula. Naudzubillah wa naudzubillah. Oleh semua sahabat itu siapa? Orang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Nabi masih hidup, dan dia beriman dengannya sehingga dia wafat, maka itu disebut namanya sahabat. Kalau perempuan sahabiyah, barakallahu fikum ya. Katanya lebih daripada 100.000 orang waktu Nabi mengerjakan haji itu, maka bersama dengan Nabi lebih daripada 100.000 orang, 120.000 orang. Ada mengatakan kurang daripada 100.000. Lebih kurang macam itulah tuan-tuan sekalian, karena pada masa itu tidak ada senarai nama ya. Baik, tuan-tuan sekalian, kita teruskan lagi ya. Itu tadi hadis yang berapa? 123. InsyaAllah kita akan baca 124. Tapi apa namanya, penterjemah ini dia masukkan muqaddimah kitab Al-Wasiat. Al-Wasiat, tuan-tuan sekalian. Al-Wasiat ini asal maknanya apa namanya, wasiat itu seorang dia berkesan kalau dia mati dibuat begini-begini. Katanya kalau aku mati hartaku diwakafkan. Dia wasiatkan. Tapi selepas dia mati ada peraturan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa tuan-tuan sekalian, kalau sudah diwasiatkan, maka hendaklah didahulukan itu daripada harta pusaka. Kalau kita mati, maka tengok ada hutangnya kah? Ba'di wasiat yusina biha audai. Ada hutang, bayar hutang dulu. Sama ada hutang dengan manusia, bayar hutang berapa hutangnya, selesaikan dulu. Baru hutang dengan Allah, kalau ada fidyah kah, ada kifarah itu, tuan-tuan puan sekalian, bayarkan itu dulu hutang dengan Allah, atau nazar dia umpamanya, hutang dengan Allah, hutang dengan manusia. Kemudian tengok ada wasiat dia, ada wasiat, tunaikan wasiat dulu. Kemudian selepas itu tuan-tuan puan sekalian, baru harta itu dibagi kepada ahli waris dia. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan asal-asal dalam Islam, wasiat ini wajib sebelum mati seorang, dia wasiatkan hartanya kepada siapa dibagikan. Tapi selepas turun ayat tentang faraid, tuan-tuan puan sekalian, maka tidak ada wasiat lagi bagi ahli waris. Peraturan Tuhan berapa bagiannya, bagaimana yang ditentukan Tuhan dalam Al-Quran. Tuan-tuan puan sekalian, sikit kita baca dalam apa ni. Tengok dalam ayat ini di muka surat 313. Wasiat adalah dibenarkan, wasiat disyariatkan melalui dalil Al-Quran Al-Karim, sunnah Nabawiyah, amalan sahabat dan ijma' ulama. Firman Allah Subhanahu wa taala, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Diwajibkan ke atas kamu apabila seorang di antara kamu kedatangan tanda-tanda maut. Dulu orang yang hendak mati hendaklah dia berwasiat. Hukumnya wajib. Jika ia meninggalkan hartanya yang banyak,
ia berwasiat untuk ibu bapa. Berapa nak bagi kamu ibu bapa kamu? Karena pada ketika itu belum faraid lagi. Tuan-tuan puas sekalian, dan karib kira-kiramatnya keluarga secara ma'ruf. Ya, ini adalah kewajiban atas orang-orang yang bertakwa. Ya, ma'ruf ialah adil dan baik. Wasiat itu tidak melebihi 1/3 daripada seluruh harta orang yang akan meninggal itu. Ayat ini dimansukkan dengan ayat mewarisi. Ya, tuan-tuan sekalian, apabila sudah turun ayat-ayat yang menyebutkan tentang bahagian ya ahli waris, maka tidak wajib lagi berwasiat. Kalau di awal-awal wajib berwasiat. Kalau berwasiat juga, tuan-tuan puas sekalian, tidak boleh lebih daripada 1/3. 1/3. Dia kata hartaku semua wakafkan untuk kepentingan miskin. Bolehkah? Katanya tidak. Ya, kalau 1/3 ya katanya hartaku, ya ibu saya wasiatkan ambil aku wasiat selepas mati. Kalau waktu dia hidup dia nak bagi semua, tak apa? Boleh? Ya, nak bagi kita semua. Bolehkah? Boleh. Kerana dia waktu hidup lagi. Tapi kalau sudah mati hanya 1/3. Ya, kalau dia kata 1/3 untuk ya saya wakafkan untuk buat madrasah umpamanya. Ya, mahar tahfiz boleh, tapi 1/3 saja. Tidak boleh lebih daripada 1/3. Kalau lebih daripada 1/3 boleh jadi, tetapi dengan izin ahli waris. Tanya semua ahli warisnya. Ya, bapa kamu ada berwasiat begini, adakah kamu setuju? Ya, tuan-tuan puas sekalian, ada sebagian terus tak boleh dibuat melainkan dengan 1/3 sahaja, kerana ada dalam hadis Nabi SAW. Ini ada satu cerita, tuan-tuan puas sekalian. Ya, ada kaitannya dengan hamba Allah itu. Bila sampai di Mekah itu sahabat-sahabat, ada seorang sahabat yang sakit. Allah, dia sakit, dia rasa sudah habislah, dia sudah penghujung dia rasa. Nabi sampai datang menziarahinya, maka dia berkata, ya Rasulullah, aku banyak harta. Bagaimana aku wasiatkan semua hartaku, aku buat fisabilillah untuk kaum muslimin. Ya, tuan-tuan puas sekalian, ya sabda Nabi tidak boleh begitu. Karena engkau tinggalkan keluargamu kaya raya, ya bukan untuk pergi meminta-minta, itu lebih baik daripada engkau tinggalkan mereka pergi meminta-minta. Katanya Rasulullah, anakku ada seorang saja anak perempuan. Maka dia nak wasiatkan semua hartanya fisabilillah. Nabi tidak setuju. Sabda Nabi SAW 1/3. 1/3 pun banyak itu. Kita dengarkan hadis. Boleh tuan-tuan sekalian? Daripada Sa'ad ibni Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ia berkata, Sa'ad ibni Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Tuan-tuan sekalian, Sa'ad ibni Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Itu makluman kita, tuan-tuan sekalian. Ya, Sa'ad ibni Abi Waqqas, dia ini salah satu daripada 10 orang yang kita katakan tadi. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'ad itu Sa'ad ibni Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid. Masya-Allah, dia ini manusia yang luar biasa, yang telah diberitahu oleh Nabi SAW dia daripada ahli syurga. Masya-Allah. Siapa namanya? Sa'ad ibni Abi Waqqas, dan banyak diriwayatkan hadis Nabi SAW. Kita baca hadisnya. Daripada Sa'ad ibni Abi Waqqas radhiyallahu anhu katanya, an Sa'ad ibni Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, ja'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa ana bi Makkah, ya wa huwa yaqra'u ayyamuta bil ardi allati hajara minha. Qala yarhamullahu ibna Afra. Fasa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasulullah, ya ausini bimali kulli. Qala la qultu fashatru. Qala la qultu fasulusu. Qala as-sulusu was-sulusu kasir. Innaka antada'a warasataka aghniya'a khairun min antada'ahum 'adatan yatakaffafuna an-nasa fi aydihim. Ya, wa innaka mahma anfaqta min nafaqatin fa innaha sadaqatun hatta al-luqmatul lati tarfa'uha ila imra'atik wa asallahu ay yarfa'aka fa yantafi'a bika nasun
ويضر ya bika akharun walam yakul lahu yawma idzin illa ibnatun. Boleh tuan-tuan sekalian, ceritanya siapa? Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia adalah salah seorang daripada 10 orang ahli surga yang diberikan oleh Nabi kabar gembira dalam satu majlis. Kata daripada Sa'ad bin Waqqas radhiyallahu anhu, ya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah datang menziarahi aku waktu aku berada di Mekah. Kalau tak silap saya, pada waktu Nabi mengerjakan umratul qada pada tahun yang ke-7 tadi. Tahun yang ke-6 tak boleh masuk kan. Tahun yang ke-7 maka dia boleh ikut mengerjakan umrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, selepas mengerjakan umrah kan 3 hari tinggal di situ. Ya, tiba-tiba dia sakit terus. Ya, masya-Allah, sampai dia pingsan. Ya, dia rasa dia tidak akan kembali ke Mekah lagi, ke Madinah lagi. Ya. Dia katakan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah datang menziarahi aku waktu aku berada di Mekah itu. Dan ia benci bahawa saat mati di suatu tempat yang ia berpindah daripadanya. Kalau bolehlah, sebab mereka ini dari Mekah berhijrah ke negeri Madinah. Mereka tak suka kalau mati di Mekah itu. Biarlah mati di Madinah, kerana itu tempat mereka berhijrah. Ya, semoga Allah merahmati akan Ibni Afrah. Maka aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, dia rasa sudah sudah masanya untuk dia berpulang ke rahmatullah. Siapa namanya tadi? Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Katanya, hai Rasulullah, bolehkah aku berwasiat untuk bersedekah? Maksudnya semua hartaku, boleh ya Rasulullah? Aku wasiatkan semua hartaku fisabilillah, pada jalan-jalan Allah. Boleh tuan-tuan sekalian, akibatnya hamba Allah ni dia baginda menjawab, jangan. Apa Nabi tak setuju berwasiatkan harta untuk diwakafkan bila dia matilah. Sekarang belum lagi, tunggu dia mati. Itu wasiat. Kalau hibah bagi waktu hidup. Waktu kita hidup kita bagi semua harta saya bagi. Boleh saja. Tuan-tuan sekalian, selama kamu masih sehat, masih apa, boleh. Tapi kalau disebutkan selepas aku mati, itu wasiat, kata Nabi jangan. Aku bertanya lagi, kalau separuh daripada hartaku bagaimana? Semua yang kau tak bagi, separuh, setengah bagaimana? Setengah hartaku. Dalam riwayat yang lain dikata, ya Rasulullah, aku banyak harta ya Rasulullah. Bagaimana kalau semua hartaku aku sedekahkan, aku wasiatkan untuk fisabilillah? Baginda menjawab, tidak boleh. Kalau begitu kan ya Rasulullah, sepertengah daripada hartaku. Baginda menjawab lagi, tidak. Aku bertanya, jika sepertiga bagaimana? Masya Allah, luar biasa ini. Dia berusaha semua hartanya dia mau wasiatkan. Sabda Nabi tidak boleh. Dia kata, kalau begitu setengah ya Rasulullah. Sabda Nabi tidak boleh. Kalau begitu sepertiga ya Rasulullah. Sepertiga bagaimana? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi boleh. Kalau yang sepertiga itu boleh, dan sepertiga itu adalah banyak sekali. Lebih baik kamu meninggal. Tuan-tuan sekalian, as-sulus katanya, as-sulus sabda Nabi, tapi as-sulus itu kasih. Sepertiga itu banyak. Kalau boleh jangan sampai 1/3. Tapi bolehlah. Tapi sepertiga itu pun banyak, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa begitu? Maka datanglah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sepertiga itu adalah banyak. Dan lebih baik kamu meninggalkan warismu sebagai orang kaya daripada engkau tinggalkan dan menjadikan mereka miskin dan papa kedana. Katanya kau tinggalkan keluargamu kaya, itu lebih baik daripada engkau tinggalkan mereka miskin pergi meminta-minta. Itu juga tuan-tuan sekalian. Ini seorang tawan mati, semua hartanya lah dia wasiatkan untuk apa? Tapi tinggallah anak keluarganya semua jadi orang miskin. Patutlah? Sebenarnya kalau dibagi kepada keluarga, dapat pahala. Kalau nak buat juga sepertiga, sabda Nabi, 2/3 lagi tinggal lagi. Masya Allah, barakallahu fikum. Nanti apa yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu lebih baik daripada kau tinggalkan mereka papa kedana, meminta-minta daripada manusia dengan tangan-tangan mereka.
Dan sekalipun engkau membelanjakannya sebagian daripada, kalau engkau berikan kepada keluarga, engkau dapat pahala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya itu menjadi sedekah, sehingga suapan ke mulut isteri engkau pun itu dikira pahala. Ya, suapkan isteri itu, satu suap, dua suap, itu dikira pahala. Itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang dia salah faham. Dia ingat pahala itu mesti kepada orang lain, kepada keluarganya. Tidak. Sebetulnya tuan-tuan sekalian, didahulukan keluarga. Ya, isteri itu, anak-anak itu kewajipan kita bagi dia makan, minum. Tuan-tuan sekalian, ini dahulukan semua orang, tapi ya keluarganya terbiar begitu, nampaknya salah itu. Ya, sebab beri nafkah kepada isteri wajib, kepada orang lain sunat, maka dahulukan yang wajib daripada yang sunat. Ya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat engkau, yang meninggikan pangkatmu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyarfa'aka, tinggikan pangkatmu, maka memberi manfaat dengannya manusia ya oleh manusia, dan yang disengsarakan mereka yang lain. Satu hari nanti semoga Allah tinggikan pangkatmu sehingga ada orang yang mulia dengan sebab engkau, dan ada orang yang hina disebabkan engkau. Tuan-tuan sekalian yang adiknya, hamba Allah ini tidak mati. Tengok seolah-olah Nabi tahu bahawa dia belum lagi masanya untuk mati. Ya, sehingga dikatakan dia hidup lagi 50 tahun lagi. Allah. Dan adiknya pula banyak anaknya ketika waktu ini katanya, dan dia tidak mempunyai pada masa itu kecuali seorang anak perempuan. Tak silap saya ada dibaca dalam syarahnya lebih daripada 20 orang anaknya. Masya Allah. Dan hidup lagi 50 tahun selepas daripada kejadian ini. Masya Allah, tuan-tuan. Kalau dia dah wasiatkan semua hartanya, bagaimana tuan-tuan puas dia? Tengok, barakallahu fikum. Dan yang eloknya ikutlah apa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian. Jadi siapa yang dia berwasiat, kalau dia mati baru ditunaikan itu wasiat, tidak boleh daripada 1/3. Ya, kalau lebih daripada 1/3 terus tidak sah itu wasiatnya. Ada yang mengatakan boleh sah, tapi dengan izin ahli warisnya. Apalagi dari kita semua jadi banyak harta kita, orang tua kita dah tua, ya wasiatkan begitu, kita terimalah, itu sila tuan-tuan sekalian. Ya. Kalau tidak dengan persetujuan atau mengatakan tidak sah daripada awal, maka tidak boleh itu lebih daripada 1/3. Setengah pun tidak boleh. Tapi orang ringkas Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Waqqas merupakan salah seorang daripada 10 orang yang dijanjikan surga. Sa'id, ya. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sa'ad bin Waqqas, Sa'id bin Zaid, Talhah bin Ubaid, Abdurrahman bin Auf, Abi Ubaidah bin Jarrah. Ya. Beliau merupakan orang yang awal memeluk agama Islam ketika dulu 17 tahun. Oh, masyaallah, ya. Dan juga merupakan golongan yang awal berhijrah ke negeri Madinah. Siapa namanya? Sa'ad bin Abi Waqqas. Dan banyak meriwayatkan hadis Nabi. Beliau banyak menyertai peperangan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti peperangan Badar, ya Ahlul Badari, Uhud, ya Khandaq dan lain-lain lagi. Beliau telah meriwayatkan 270 buah hadis. Beliau meninggal dunia di Aqib, ya nama di suatu tempat yang berhampiran dengan Madinah, ya dekat-dekat dengan Bir Ali, Aqib namanya, Wadi Aqib, pada tahun 55 Hijrah. 55 Hijrah. Waktu dia tadi pergi mengerjakan umrah bersama tahun yang ke-6 itu kan, tahun yang ke-7 itu yang dia sakit itu, tuan-tuan sekalian, dekat-dekat 50 tahun lagi dia hidup. Masya Allah. Ya, dibawa ke Madinah, disembayangkan dan disemadikan di perkuburan Baqi'. Ya. Dan fiqh daripada faedah hadis ini antaranya ya rahmat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabatnya. Hal ini selaras dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan baginda seorang rahmatul lil alamin, wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Apabila ia beritahu dia sakit, Nabi pergi menziarahi. Sebab itu disunatkan menziarahi orang yang sakit. Sunat menziarahi orang sakit dan berdoa kepadanya. Inilah hak orang Islam. Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi sahabat yang sakit. Ya, perasaan tidak seronok mati di tempat di mana beliau berhijrah itu. Kita nak hijrah mati di Makkah itu, karena Makkah itu sudah ya dia keluar daripadanya, biarlah dia mati di Madinah. Ini hebatnya para sahabat radhiyallahu anhu. Ya,
Pensyariatan wasiat, had wasiat hanya 1/3 daripada harta. Wasiat tadi dia perintahkan supaya diberikan hartanya selepas dia wafat. Itu namanya wasiat. Kalau dia dah bagi waktu dia senang, waktu dia sihat, dia berikan pada ketika itu juga namanya hibah atau sedekah, terserahlah pada kamu kan. Tapi kalau wasiat 1/3 tidak boleh lebih daripada 1/3. Meninggalkan waris dalam kaya itu lebih baik dalam daripada miskin. Hal ini juga supaya mereka tidak pula meminta sedekah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Masyaallah. Jadi tuan-tuan sekalian, kemudian ada lagi sikit lagi, harta sebagai wasilah dan kelebihan orang kaya apabila menguruskan harta dengan baik. Ya, tuan-tuan sekalian, dikatakan ghaniyun syakir atau fakirun sabir. Mana lebih mulia? Seorang kaya raya tapi dia bersyukur, dia pakaikan hartanya kepada yang diridhai Tuhan. Ya, satu pula orang miskin tapi dia bersabar. Mana lebih mulia? Tuan-tuan sekalian, ada perkhilafan antara ulama. Ada mengatakan orang kaya yang bersyukur itu lagi bagus. Sebab dia hartanya dipakaikan kepada yang diridhai Tuhan. Betul kan? Ya, ada pun orang yang miskin, susah juga. Tapi dia bersabar. Dan yang ditakutkan apabila dia kaya, dia tidak bersyukur. Itu yang kita takutkan. Tapi dia kaya, tapi bersyukur. Oh, Masya Allah, ini manusia yang luar biasa. Dan kalau kita tengok 10 orang ahli surga yang disebut Nabi SAW, kebanyakan mereka itu orang kaya. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan sekalian, Abu Bakar itu orang kaya. Oh, Masya Allah. Umar kaya. Utsman lagi sangat kaya. Oh, Masya Allah. Lagi yang paling kaya siapa? Abdurrahman bin Auf. Tengok. Barakallahu. Mungkin yang tidak banyak kekayaan hartanya Sayyidina Ali. Daripada kecil dia hidup agama Islam dan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu. Oleh tuan-tuan sekalian, apa lagi dia kata, Islam tidak galakkan meminta-minta ataupun memohon meminta sedekah. Lebih lagi jika ada kemampuan, tidak boleh tuan-tuan. Hukumnya haram itu, jangan meminta-minta. Barakallahu fikum. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani yang mensyarahkan Fathul Bari, ini syarah Bukhari, dia bagi nama Fathul Bari. Nama dia Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Berkata hadis ini mempunyai banyak faedah, antaranya ziarah orang sakit oleh pemerintah. Kalau kita pergi ziarah keluarga kita atau keluarga miskin, itu biasalah. Tapi orang besar tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si mulia-mulia manusia, si mulia-mulia makhluk Tuhan, dia dengar sahabat yang sakit, dia pergi menziarah ini. Sepatutnya kalau ada orang besar itu, jangan segan-segan pergi ziarah itu, orang di bawah kamu. Dia kata salah satu daripadanya ziarah orang sakit oleh pemerintah dan memastikan kedudukan sakit seorang itu, dia meletak tangan atas dahi sakit dan yang lainnya. Kalau kita ziarah orang sakit itu, seolah-olah kita berada di keranda syurga itu, tuan-tuan sekalian. Dan malaikat mendoakan kita selama kita ada bersama dia. Dan jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Barakallahu fikum. Barakallahu fik. Adab-adab dia ziarah orang yang sakit. Hak orang Islam terhadap orang Islam, salah satu daripadanya apabila sakit kita ziarahi. Apabila dia mati, kita ikut sembahyangkan, kita ikut dia. Tuan-tuan sekalian, bila jumpa kita mengucap salam, barakallahu fikum, kita tolong dia dan yang lain-lain. InsyaAllah selepas ini kita baca hadis yang ke-125. Barakallahu fikum. InsyaAllah sampai sini saja dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Ada lagi Ramadan? Ada lagi? InsyaAllah ada. Macam biasa, Ahad. Ahad sebelum Zuhur. Sebelum Zuhur macam biasa juga. Oh, alhamdulillah. Jadi kalau begitu nanti Ramadan hari Ahad sebelum Zuhur. Oh, Tuan Imam kita dah beritahu, mudah-mudahan berkati Tuhan. Saya tak tahu. Jadi biasa di Ahad pada Ramadan ni. Tuan-tuan sekalian, kita tutup nanti insya-Allah kita tengok soal jawab yang boleh kita apa. Kita akhiri atas ibadah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa rzuqna ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka Muhammadun
sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma ista'anta bi nabiyyika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa antal musta'an wa likal balagh wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.